Ya, Mitra Audio masih bersama Anton Mitra AK untuk pembahasan grafik equalizer 2x31. Saya tes dengung dan tes hum atau tes noise untuk grafik equalizer ini. Jadi instalasinya sudah saya hubungkan. Input dan output ini sudah saya bahas pada video sebelumnya. Kemudian tegangan suplai masih stabil di 17 volt. Kemudian ini untuk level channel kanan ya saya buka 50%, channel kiri saya buka 50% juga. Kemudian input nanti ini saya berikan di sini ya, apa namanya, sentuhan apakah masuk pada input yang dimaksud atau tidak. Kemudian pada power supply kita lihat sekian. Nah, saya akan membuka speaker power arah 50%, ini juga 50% ya. Kemudian input dari input power ya, maksud saya input power dari output apa namanya, grafik equalizer ini, out L out R masuk ke input di power menggunakan kabel warna abu-abu ini. Input di sini stereo LR ya. Ini kalau ada sub saya inputnya di sini. Ini output ke speaker ya, L R ya, pokoknya 1 di channel sini. Nah, oke, inputnya ke speaker yang ini. Kemudian kabel yang satu lagi yang speaker ke sini, Mitra Audio ya. Oke, masuk ke sisi yang ini. Nah, oke, Mitra Audio, jadi ada dua, tadi yang kanan, ini yang kiri. Channel terpasang. Nah, kita lihat dengungnya sebesar apa, karena rakitan masih belum terpasang. Nah, ini sudah muncul dengung tetapi kecil, jarak sekian kiri ya, kemudian kanan ini masih normal, artinya nanti bisa dibenahi dengan memperbaiki jalur ground, karena sekarang posisinya kan tanpa ground, tanpa box, masih di luar box, jadi dia tidak memiliki ground casing ya, Mitra Audio. Tetapi di sana pada speaker tidak terlalu besar, berarti masih normal saja. Sekarang level channel kiri saya tutup, level kanan ini saya tutup. Nah, ini ground seperti terdengar dari kit di sini. Nah, ini ada perubahan suara groundnya mengecil. Tapi saya buka dulu. Kemudian saya akan coba berikan sentuhan. Ini kalau saya tutup dua-duanya, ini Mitra Audio ya. Ini saya tutup. Ini low cut high cut masih normal saja. Ini levelnya saya tutup, maksudnya level kiri saya tutup, level kanan saya tutup. Saya berikan sentuhan ya, groundnya mengecil, Mitra Audio, kalau kita dengarkan ya. Coba saya mendekat sedikit ya, ini saya bisa sentuh inputnya. Nah, ini berarti kendala ground saja, ini tanpa saya sentuh ya. Kemudian saya sentuh, nah groundnya berkurang. Jadi nanti perbaikannya pada saat sudah menggunakan casing. Oke, Mitra Audio. Kemudian saya akan memberikan input signal dengan sentuhan, apakah masuk ke channel R. Kita buka channel R ya, suara sudah berbunyi. Oke, saya tutup, sudah berbobot suaranya. Kemudian channel kiri saya buka. Oke ya, Mitra Audio, berarti sudah berfungsi dengan baik kedua channel ini. Artinya kita bisa melakukan tes audio. Oke, Mitra Audio,
Ini tes ham dan tes dengung menggunakan power. Pada saat kita sentuh, solusinya sudah mudah, ini gampang saja. Apabila sudah masuk ke casing, ini sudah hilang groundnya. Oke, mitra audio, salam audio dari Anton Mitraka.